İyi günler. Çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber Akko markasının 3087 yani 87 tuşlu mekanik klavyesini rahat dur oğlum inceleyeceğiz. Voices in my head, know me, call me, I will be. Çok sade bir giriş oldu. Şöyle hızlandıralım olayı o zaman. Trendyol'dan bile daha hızlı gelen, yurt dışından gelen bir ürün düşünün ve sağlam bir şekilde geliyor. Mesela yurt içi sana bir kargo gönderiyor. Pat parçalanmış. Parasını ödüyor mu? Tabii ki ödemiyor oğlum. Dalga mı geçiyorsunuz? Öder mi oğlum? Siz şaka mısınız? Türkiye'de yaşıyorsunuz. Trendyol'un getirme sürelerini biliyorsunuz. Yaklaşık 2 haftada geliyor. Saçma olan da bu. Artık hızlanmışlar. Yolda başına bir şey gelirse İngilizce iletişime geçebilirsin. Hani Translate'ten falan. Ben de İngilizce bilmiyorum. İsterseniz kutuyu açalım. Fakat kutuyu açarken şunu söylemem gerekiyor. Kutunun çoğu içeriğindeki parçalar burada. Çünkü çıkardım, kullandım. Yaklaşık 2 aydır kullanıyorum. Çok sevdim. Şunu çıkardık. Başlığa yazar mıyız bilemiyorum ama hiç görmediğiniz bir switch türü var. Çünkü ben bunu çok kişiye de sordum. Hani Discord'da falan. Kimse bilemedi ürünü çıkarmadan önce. Şöyle bir kablosu geliyor. Yaklaşık 1.6 metre uzunluğunda. Yani 1.5'un biraz üzerindeydi. 1.8 olsa bir tık daha iyi olurdu. Kullanma kılavuzu tarzı bir şey. Poşetleri buraya koydum. Çıkarma aparatı böyle gıcık bir tipte bir şey. Sanki Hello Kitty almışsın gibi. Bunun dışında tuşları veriyor yanında. Ben değiştirdim. Değişmiş haliyle burada bıraktım ki hani tekrardan burada çıkar tak yapmayalım. Şöyle hop açtık. Şurada bir parça daha var. Bunu da çıkardığımızda klavyenin kendisi geliyor. Fiyatına falan her şeye geleceğiz. Bu mekanik switch bakalım bilebilecek misiniz? Aslında büyük ihtimalle başlığa yazacağım ama başlığa yazmamışsam diye bir daha bir kendimi deneyeyim. Dostlar, evet, İçerisinde hangi renk switch var? Bu sefer kandırmıyorum. Bu sefer gerçekten bilemezsiniz. İmkanı yok çünkü öyle bir switch türü görmediniz. Kırmızı, mavi, siyah hiçbiri değil. Hiçbir şey değil ya. Kahverengi de değil. Bakalım mesela şunu çıkarayım ya. Hep onu çıkarıyoruz ESC'yi. Pembe. Evet, aslında pembe ile turuncumsu arasında bir renk. Şuralarında bak onu şimdi fark ettim. Şuranın altında aslında bir led boşluğu var. Yani bunları çıkarabiliyorsunuz. Oraya led de lehimleyebiliyorsunuz. Hiçbiri ledli veya RGB değil. Kısacası ışıklandırması yok, öyle söyleyebilirim. Şu kablosu bayağı güzel. Bayağı dikkatimi çekti. Hemen onu da söylemiş olalım. Biraz tipinden anlayacağınız üzere eskimsi bir tasarım var. Hani bu ilk mekanik klavyeler IBM falan onların tarzında bir renge sahip. Onlar da zaten mekanikti ama bunun renkleri de birazcık ona uydurulmaya çalışmış. İşte bir gri ton, bir de beyazın kirli bir beyaz hali gibi düşün. Buraya da birkaç şekillendirme yapmışlar. Onu tekrar istersen eski haline çevirebilirsin. Ama ben bunu değiştireceğim. Çünkü burada Akko'nun simgesi var. Çok kötü bir simge. Hani 3 boyutlu yazıcı da aldım. Belki oradan bir şey basabilirsem değiştiririm. Insert tuşuna da bir tane vermiş ama ne gerek vardı bilemiyorum. Şöyle bir Type-C ucu var. Garip, oraya bir kilit mekanizması. Normal Type-C'ler de girer de. Şöyle şurada bir kilidimsi bir mekanizma var. Takıyorsun. Orta, sağ ve sol ayarı var. Bu benim en çok sevdiğim ayar. Onu da söylemiş olalım. Şurada bir veyahut 2 kademeli ayarımız var. Bu arada ben direkt böyle kullanıyorum. Hiç açmıyorum. Hem burada silikon var. Hem bunu açsan da veyahut bunu açsan da her türlü yerde duruyor. Yani böyle ayrıntılar olması aslında çok önemli. Şöyle yapalım. Mesela ben bu taraftan daha çok götürüyorum. Hani bu taraftan götürüyorum. Öyle bir takayım isterseniz. Bu arada şunu söyleyeceğim dostlar. Ulan yanlış taraf bu taraf oldu. Bak tersten bakınca. Neyse şimdilik böyle dursun. Ya bunu takayım ama bir anlamı yok. Çünkü ışık çıkmayacak dediğim gibi. En azından test esnasında gösterebileceğimi gösteririm. İsterseniz şöyle yapalım. Bir beyaz masamıza geçelim diyeceğim. Fakat beyaz masamız yok. Çünkü onu Tuğrul kullanıyor. Ben de onu burada veya bir şekilde bakayım çekmeye çalışacağım. Daha yakın çekimde artılarını eksilerini hepsini sayacağız. Evet arkadaşlar, ürün şu an karşımızda. Uzun zamandır aslında beyaz masaya geçmiyorduk. Şu an kendi masamdayım. Hızlıca bakarsak zaten TKL olduğunu söylemiştik. Yani şuradaki numlock tuşları yok. Bunun dışında tasarımına zaten değindik. Hızlıca ışıklarına bakarsak Caps Lock, Scroll tuşu. Scroll'un hala günümüzde ne işe yaradığını tam çözemedim, unutuyorum. FM Windows mu? Değilmiş. Onu bulamadım. Şimdi buradaki ve buradaki tuşlar değiştirilebilir.
gösterebiliyor. Renkleri var. Hem moru hem mavisi hem de aslında normal sade renkleri var. Gördüğünüz üzere bütün tuşlar İngilizce şekilde yazılmış. Yani şunu demek istiyorum. Aslında bastığınızda yine siz Türkçe yazacaksınız. Yani buralara bastığınızda Ö, Ç harfleri, İ, Ş, yumuşak G, Ü harflerini burada yazabileceksiniz. Fakat aslında bu İngilizceye göre tasarlanmış. Bu sizin için bir sorun olmayacak. Çünkü sizin Windows'unuz Türkçe ayarlı. Bunun dışında Türkçe tuş dizilimine de sahip değil. Yani daha çok Türkiye'de kullanılan büyük enter dizilimine sahip değil. Uzun enter dediğimiz Enter'a sahip. Ben böyle daha çok seviyorum çünkü bu kısım ve bu kısım simetrik oluyor ama Türkiye'de %90'dan fazla insanlar büyük Enter'a alıştığı için o şekilde seviyor. Bunun dışında en çok sevdiğim özelliği söylüyorum. Buradaki F tuşlarının altında hiçbir şekilde bir kısa yol ataması görmüyorsunuz ki ben bunu istemiyorum. İstememekten ziyade hani nefret etmek vardır ya, aynen öyle oluyor. Çünkü çok dolduruyorlar. Onlar da kullanmadığımız şeyler, böyle daha sade ve şık gözüküyor. Akko logosunu bu kadar iğrenç olabileceğini inşallah tasarımcıları onlara bir komiklik olsun diye yapmamıştır. Fn tuşumuz burada. Windows tuşumuz gördüğünüz üzere çok farklı. Yapısı itibariyle zaten tasarımın eski tip mekanik klavyelere benzediğini anlayabilirsiniz. Zaten ışıklandırma RGB bırakın. Hiçbir şekilde ışıklandırma yok. Ve tuşların üzerindeki yazılar da sanki eski tip mekanik klavyelerdeki yazılar gibiymiş havası verilmiş. Bunun dışında buralarında hiçbir ekstra yok. Şunu da unutmayalım. Büyük Enter alsaydınız dizilim aslında siz sadece burada değiştiğini görüyorsunuz. Fakat burası da değişiyor. Shift küçülüyor. Şuraya bir küçüktür büyüktür işareti geliyor. Bir tık daha aslında yazılımcılar kullanıyor. Yani bizim Türkiye'de olan klavyelerin çoğu aslında daha çok bir yazılımcının işine yarayacak bir şekilde. Oyuncular için ben bunu daha düzgün görüyorum. Çünkü Shift kullandığımız ama küçüktür büyüktür işaretini çok kullanmıyoruz. Onu tabii ki yine yapabiliriz. O sorun değil. Burada söylemek istediklerim bu kadar. İsterseniz bir ses testi yapalım ve kapanış bölümüne doğru geçelim. Şimdi Banggood sayfamızı açtım. Bunun fiyatı biraz daha ucuzdu. Ben tanıtmadığım süre boyunca 2 ay geçti aradan. 670 liraya çıkmış diye görüyorum. Burada 3 switch türü var. Hangisini seçersen, daha doğrusu 3 rengi var. Kendi markası içerisinde. Benim de hatırladığım kadarıyla Akko olması lazım. Bir daha bakacağım. Aynen. Kendi markası olan Akko switch içerisinde. Şimdi bunu almak isterseniz 685 lira civarı, yani 700 TL'nin biraz altında bir fiyata geliyor. Hani aslında o sipariş sürecinde bir kargo parası ekliyor. Fakat işte bizim vereceğimiz alttaki kodla beraber hani bir 50 lira falan indirim oluyor. O da yine neredeyse aynı fiyata geliyor. Çünkü kargo parasını aslında saymamış gibi bir şey oluyor. Hani şunu söyleyeyim ilk başta. Bir kere Akko'nun switchleri kendine ait switchler. Orange, pink ve blue. Blue aslında maviyle aynı. Bakayım buralarda da yazması lazım. Ben bulursam direkt anlatacağım olayı size. İnşallah burada vardır. Hadi Allah'ım lütfen. Kanka hadi ya, yapma be. Gözünü seveyim. Allah rızası için uğraştırma ya. Lanet olsun canın cehenneme ya. Ya koy şuraya işte ya. Şu özellikleri sağda solda yazmıyorlar ya. Tilt oluyorum ya. Şimdi bir veri buldum. Pembeye diyor ki, pembe aslında kırmızıyla aynı. 45 santinewtonluk bir basım kuvveti istiyor. Yaklaşık 2 milimetre civarında bir algılama var. 4 milimde yol var. Yani yine yarısında algılıyor. 50 milyon tıklama ömrü var. İşte blue dediği de aslında mavinin aynısı. Hani klik var. Ortada da var. 60 gram. 60 mı? Yani normal maviden biraz daha ağır gözüküyor ama bence ben yanlış görüyorumdur. Bakayım başka bir yerden. Aynen o site mesela. Bak orası yanlış göstermiş. Öyle değildi. Ben bunu hatırlıyorum yani. Neyse. 50 milyon tıklama klik var. Bu da yine 50, yani 45-50 santinewtonluk bir basım kuvveti istiyor. 4 milimetrelik yolun yine yarısında ya da 1.9 diyelim 2 milimetre gibi bir algılama hassasiyeti var. Turuncu da şöyle oluyor. Kahverenginin aynısı diyebiliriz. Aynen kahverenginin aynısı. 45 santinewtonluk bir basım istiyor. Ortasın sessiz ama ortasında bir hissiyat var. Yani mavilerde şöyledir. Aslında hem ses hem hissiyat var. Ortasında bir çıtırtı, bir çizgi gibi bir şey var. Ama kahverengilerde veya bunun orange olanı, yani turuncu olanında ortada bir hissiyat var. LoL tarzı oyunlarda, skill'lerin geçerli olduğu oyunlarda bir ortasında hissiyat var ama sessiz. Pembede yani
aslında kırmızı da benim için en güzeli. Hep ilerlemeli WASD yaptığın için aslında bir hareket halindesin. O aradaki hissiyatın olmaması gerekiyor. Yani çıkış amaçları bu yönde. Bunu diyebiliriz. Yani aslında şurada şöyle bir mantık var. Bunlar bir markayla anlaşılıyor. Deniliyor ki bize şu kendi markamızı basmak istiyoruz ve kendi markalarıyla onu çıkarıyorlar. Yani aslında Akko Switch kendi ürettiği switch değil. Şöyle bir durum var. Switch'ler bayağı kaliteli. Hani belki benim kullandığım en kaliteli switch'ler, zaten en çok sevdiğim switch ve en kaliteli de bulduğum switch Logitech. Daha sonrasında Cherry MX, daha sonrasında Gateron ve Keil'ler geliyor. Bu da Gateron Keil tarzında, yani bayağı iyi. Sonra Outemu ortaya yakın. Content aslında ortayla düşük arasında bir şey. Bir de hiç ismi belli olmayan veya garip şeyler var. Onlar da daha aşağıda. Onlar daha kötü. Neyse, oralara girmeyelim. Bunu demek istiyorum. Yani bu aslında Akko markası belki de bana göre en iyi klavye tasarımı olan firmalardan birisi. Şimdi siz belki 700 liraya pahalı diyebilirsiniz. Haklısınız. Bunun farklı modelleri de var. Bakın derim. Ama şöyle bir durum var dostlar. Bir kere sizin iki renk oluşturmanız için ilk başta benim bildiğim kadarıyla şöyle bir işlem yapılıyor. Komple 87 tuş basıyorlar bir renkte. Sonra o bazı bölgeleri geri dönüşüme atıyorlar. Bir de komple şu renkten basıyorlar bu sefer. Bunlara burayı yerleştirip bu sefer bu içini geri dönüşüme atıyorlar. Bu sefer hakikaten maliyetli oluyor. Yani hadi bunları farklı renge, bunu farklı renge değil. Bir kere üretiyorlar, bir daha üretiyorlar. Farklı birleştirmiş gibi oluyorlar. Kanka bir de bu sefer bunlarda aslında iki renk daha var. Mavi ve mor. Ciddi anlamda bir fiyat artışı var. Biraz RGB'den de uzaklaştım. 2 aydır bunu kullanıyorum. O arada Logitech'in bir ince hatlı low profil dedikleri klavyeleri kullandım. Tanıtacaktım. 2000 liralık bir üründü. Fakat beğenmedim ve tanıtmamaya karar verdim. Gerçekten çok ürün alıyorum, test ediyorum ama tanıtmak istemiyorum bazen. Çünkü bir tık kötüleyince adam diyor o markaya sen nasıl laf edebilirsin? O yüzden de çok ürün incelemiyorum. İncelemek istersem de çok güzel bir şekilde ayarlamam ve çok uzun süre kullanıp araştırmam gerekiyor ki doğru bilgi verebilelim. Bazen tabii yanlışlarımız oluyor. Oraya bir şey diyemem. Benim kanaatimce, benim param var. 300-400 lira arasında değil fakat çok da hani pahalı olmasın. Belki Logitech veya SteelSeries, Razer zaten hesaba katmıyorum. Kadar olmasın ama kaliteli, güzel, basım hissiyatı süper bir şey olsun diyen arkadaşlara ben bunu tavsiye ediyorum. RGB sevdasından da bir tık uzaklaşıyorum artık. O da biraz sıktı beni. Yani mesela şuradaki RGB'yi bile artık çok sevemiyorum. Bilmiyorum, hani olmasa bile bunu satmam. En kötü sağda solda durur, kullanırım diye düşünüyorum. Beni bilenler bilir, benim için ilk öncelik tasarımdır. Daha sonra kalite, hissiyat falan filan. Üçüncü olarak işte alınır mı, fiyatı, videosu çekildi mi, o bu şu. Tasarım olarak benim şu anlık en çok sevdiğim klavye bu oldu. Bunu üstüne basa basa vurgulamam gerekiyor. Şuna bastın, şöyle altında ses açma kısmı, hesap makinesine girme. Ya kanka, hesap makinesine F'nle giren kim var? Ya var mı? Mesela 100.000 kişide kaçtır bu sayı? Ben çok merak ediyorum. Veya F'nle basıp internet tarayıcısını açan var mı? Saçma. Veyahut sesi F'nle, tamam onu yine bir tık yapıyoruz. Kanka geç artık bunları. Hani sadelik olsun biraz. Baktığında bunların altında falan bir şey yazmıyor. Tamam, İngilizce olması evet bence kötü ama başka seçenek yok. Direkt yurt dışından alıyorsun. Her yerde böyle bir cümbüş, bir doluluk, karmaşa görmüyorsunuz. Benim de asıl istediğim mevzu zaten bu. Yani 700 lira eder mi? Benim kanaatimce eder. 680 değil de 580 civarı olsa çok iyi olurdu. Ama bu şekilde de bir şey diyemeyiz. Kaliteli bir marka, buna emin olabilirsiniz. İyi bir ürün. Bu konuda da sıkıntı çıkacağını sanmıyorum. Kullandığım süre boyunca da bir problem yaşamadım. Tanıtmaya değer bulduğum, farklı bir ürün olduğunu düşündüğüm için tanıttım. Lütfen siz de aşağıya yorumlarınızı belirtin. Hani ne istiyorsunuz, ne var ne yok. Tekrardan bir konuşalım. Bu arada yeni mouse'umuz çıkmadan önce şöyle bir ön gösterim tarzı bir şey de olabilir. Bunu Twitch'te yapmıştım. Orada birkaç arkadaş videosunu çekmişti. Furize diye araştırırsanız belki çıkabilir. Bakabilirsiniz. Son olarak izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Twitch'e gelebilirsiniz. Çok nadir de olsa bir canlı yayınımız var. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın ve en önemlisi Discord. Çünkü bütün mevzu Discord'da dönüyor. Bütün yardımlaşma. Herkes kendi fikrini söylüyor. Herkes yardım alabiliyor. Çünkü yardım ettikçe puan da arttığı için insanlar yardım etmek istiyor. Güzel oluyor. Gelirseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Olaysız bir şekilde ayrılıyoruz. Kimseye karışmıyoruz. Lütfen dostlar, bakın bu önemli. Sataşmayalım. Okulumuzu okuyalım. Derslerimize çalışalım diyorum ve Allah'a emanet olun. Bay bay.